төрөппүт сугулаанын ийэ тылынан иитии, оҕо сайдар тирэҕэ сүрүн мунньаҕын кыттыылаахтара. Мин Никитина Вилюяна Ийэ тыл кэскилэ өрөспүүбүлүкэтээҕи хамсааһын салайааччыта мунньаҕы саҕалыырбын көҥүллээҥ. Сугулаан соругун ис хоһоонун кимиэхэ туһаайылларын туох түмүккэ кэлиэхтээҕин сырдатыам. 2022 сыл сэтинньитигэр буолбут саха литэрэтиирэтин уонна төрүт култуура учууталларын иккис сийиэһин түмүк докумуонугар биир ураты түгэнинэн оҕо сахалыы саҥатын сайыннарар, сахалыы иитэр үлэҕэ төрөппүт түмсүүлэрин, төрөппүт кэмитиэттэрин хайыһыннарыы диэн киирбитэ. Бу үлэҕэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин уонна билимин министиэристибэтэ, улуустар, куораттар бары дьаһалталара, үөрэх салалталара, уһуйааннар, оскуолалар, дьон-норуот ылсыахтаах. Бары улуустарга, ыраах да бүөмнээн сытар нэһилиэктэргэ кыра оҕо сахалыы саҥарар таһыма мөлтөөбүтүн дьон-сэргэ бэйэтэ эрэ буолбакка, билим чинчийиилэрэ эмиэ туоһулууллар. Сир үрдүгэр баар араас элбэх тыллар суох буолбуттара. Ол тыллар бары сүтэр суолга туруулара кыра оҕолор саҥарбат буолууларыттан саҕаламмыта. Онон Саха Өрөспүүбүлүкэтэ баар буоларын төрүөтэ, саха тылын дьылҕата долгутара оруннаах. Бу быыһыктаах кэмҥэ бары биир санааннан, бары биир сүбэннэн ылсан, киэҥ хорутуулаах үлэни сип-сибилигин эрэ ылыстахпытына, омукпут дьылҕатын тыынын быыһаар, быыһыыр кыахтаахпытын бары өйдүүбүт. Дьэ, онно тугу гынабыт? Биллэн турар, оҕо сайдар эйгэтэ дьиэ кэргэн, уһуйаан, оскуола биир сүрүгүн сүрүн соругунан оҕо сахалыы саҥатын таһымын, тылын баайын, саҥарар сатабылын сайыннарар үлэ буолуохтаах. Ийэ тыл уйата дьиэ кэргэн. Ийэ, аҕа, эбэ, эһэ оҕону кытта төрөөбүт тылынан алтыһыытыттан оҕо төрөөбүт тылын ылынар. Оччотугар дьиэ кэргэни кытта хайдах үлэлиибит? Төрөппүттэр сүрүннээн уһуйааннарга уонна оскуолаларга түмсэллэр. Оҕолорун сайдар суолларын оскуолаларга уонна уһуйааннарга ырытыһаллар. Ол иһин бу хайысхаҕа төрөппүттэр кэмитиэттэрэ уонна ийэ, аҕа, эбэ, эһэ түмсүүлэрэ ылсыахтаахтар. Маннык түмсүүлэргэ, кэмитиэттэргэ көхтөөх, кыһамньылаах, инники кэскилгэ сүрэхтэрин-быардарын ууран туран төрөппүттэр мусталлар. Бу, бу күүһү биһиги туһаныахтаахпыт. Владимир Владимирович Путин 2022 сыл ахсынньы 18 күнүгэр оҕолор уонна ыччаттар Арассыыйатааҕы хамсааһыннарын маҥнайгы сийиэһигэр «Мы сможем сделать мир более справедливым, таким, где каждый имеет право на уважение, на то, чтобы следовать традициям, говорить на своем родном языке, чтить своих предков» диэн эппитэ. Билигин өрөспүүбүлүкэбит былааһа эмиэ тыл сайдарыгар элбэҕи оҥорор. Эбии ирдэбиллэри киллэрэр, тыл программатыгар үбү көрөр, уопсастыбаннас көҕүлээһиннэрин өйүүр. Онон тылы сайыннарарга билигин олох чахчы, ордук, кырдьык тоҕоостоох кэм үүннэ. Саха тылын учууталларын съеһигэр Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Александр Николаевич Жирков бэйэбит ис кыахпытын туһаныахтаахпыт диэн эппитэ. Ол эбэтэр сокуон баар, өйөбүл баар, онон дьон-сэргэ бэйэбит эрэ хамнанан, бэйэбит эрэ туттан-хаптан хаалыахтаахпыт. Үлэни ыытыы ньымаларыгар киирэбин. Бастакытынан, оскуолаларга дойдуһа буолары, ол эбэтэр патриотизмы иитиигэ дириэктэрдэр сүбэһиттэрэ диэн анал хамнастаах үлэһиттэр баар буоллулар. Онтон дойдумсах, дойдуһа буолуу төрөөбүт тылга тапталтан саҕаланар. Онон бэйэ көрүүтүнэн оскуолаҕа бэриллэр тутулугар уонна уһуйаан иитиигэ сэбиэдиссэй солбуйааччытын үлэтин ис хоһоонугар төрөөбүт тылынан иитии, саҥарыы таһымын үрдэтии киириэхтээх. Иккиһинэн, Уһуйааннар, оскуолалар салалталарын өйөбүлүнэн, сүбэтинэн, төрөппүт кэмитиэттэрэ, эбээ, аҕа, эһээ түмсүүлэрэ бары кыттыһан, бары ылсан, торумнаан туран биир кэм үлэ ыытыахтаахпыт. Ис хоһооно хайдах буолуохтааҕый? Оҕо төрөөбүт тылынан саҥардаҕына, өбө өбүгэ үгэһинэн иитилиннэҕинэ, оҕо тирэхтээх, олох охсууларыгар охтубат буола улаатар, оҕо төрөппүттэриттэн удьуорданан кэлбит ис кыаҕын ордук арыйар, мэйиитин үлэтин ордук сайыннарар диэн өйдөбүллэри өйдөбүллэри өйдөтүү үлэтин ыытыахтаахпыт. Уонна билигин оҕону сахалыы саҥара үөрэттэххэ эрэ икки тылланар. Сахалыы саҥарарыгар анаан болҕомто уурбатахха, онно анаан үлэлээбэтэххэ оҕо биир эрэ тылланар. Хомойуох иһин. Нууччалыы эрэ саҥарар буолар. Онтон биһиги элбэх тыллаах Арассыыйаҕа олорорбут быһыытынан, бэйэбит, бэйэбит төрөөбүт тыллаах буоларбыт быһыытынан, оҕолорбутун хайаан да икки тыллыахтаахпыт. Нуучча тылын билигин оҕо син биир үчүгэйдик баһылыыр. Российскай Федерация үөрэх систиэмэтэ ону аһара хааччыйар. Оттон төрөөбүт тылбытын оҕолорбутугар бэйэбит эрэ хаалларар, бэйэбит эрэ иҥэрэр кыахтаахпыт. Аны билиҥҥи оҕолорго нууччалыы сатаан саҥарыа суоҕа диэн кыһалҕа олох турбат. Урут холобура баар эбит буоллаҕына төрөппүттэр оҕом кыайан нууччалыы саҥарбатаҕына кыайан сайдыа суоҕа дии саныыр буоллахтарына, билигин оннук кыһалҕа олох суох. Сахалыы сатаан толору саҥарбаттара дьэ ол кыһалҕа буолла. Хайдах үлэни ыытабыт? Ким хайдах саныырынан, ким хайдах кыайарынан. Дьэ ол ньымалары ырытыһаары, опыт атастаһаары бу төрөппүт сугулааныгар муһуннубут. Салгыы сугулаан кэннэ ийэ тыл кэскилэ ситимҥэ бары киирэн опыт, санаа, толкуй атастаһар ньыма оҥостон, биир ситимнээхтик үлэлиэххэ диэн ыҥырабын. Быйылгы сугулааммытын Үөрэх министиэристибэтэ өйөбүлүнэн Ийэ тыл кэскилэ хамсааһын, Олоҥхо ассоциацията, Күөрэгэй уонна Ааҕар Саха сирэ түмсүүлэр, Чирээптэр ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназията Түмэн ыччат түмсүүтүн көмөтүнэн тэрийдибит. Бу сугулаан сыл аайы буолуохтаах. Улуустан улууска көһө сылдьан. Ол иһин үлэлиир ис хоһооммут дириҥээн, ньымаларбыт байан иһиэхтэрэ диэн эрэллээхпит. Эһиилги сугулааны Мэҥэ Хаҥалас улууһа ылынарга бэлэмин биллэрдэ. Онон бүгүн-сарсын түмүк докумуоҥҥа этиилэрбитин киллэрэн быһаарыныы ылан, ол хайысхаларга үлэни ыытан эһиил баччаларга Мэҥэ Хаҥаласка көрсүөхпүт. Аны сугулааммыт сүрүн мунньаҕын дакылааттарыгар киирэбит. Тыл бэриллэр норуот педагогикатын ассоциациятын салайааччытыгар Еремей Константинович Чиряевкэ.